on iRadio. Yes, a very good morning to you and welcome to another edition of the Dawn program here on iRadio, a live broadcast from the capital, Juba. My name is Emmanuel Joseph Akile, and it is a special day for all of us South Sudanese, the Independence Day. Today we are marking 14 years after South Sudan gained its independence from the Sudan back in 2011. My name is Emmanuel Joseph Akile, and I'll be right here in the studio with you on the show from now up to 8 a.m. Well, thank you for starting your day with the Dawn program. It airs on iRadio every weekday from 6 to 8. To comment on any story that will be featuring on today's edition of the Dawn, do not hesitate. You can later on dial 0911 or 22986. Send us a text message on 13986. You can also stream these broadcasts live by logging onto our website, iRadio.org. Follow us on Facebook and X at iRadio Juba. And don't forget to subscribe to our YouTube channel, iRadio South Sudan. صباح الخير مستمعي راديو أهلا ومرحبا بك في حلقة جديد من برنامج الدون. اليوم خاص، يوم جميل، يوم اللي فيه جنوب السودان نال الاستقلال 14 سنة من الآن من زمن الاستقلال من السودان. البرنامج بيجيك في يوم الأسبوع من الساعة 6 ل 8. شارك معنا بعدين بالاتصال لأرقامنا أو رسل لنا رسالة نصية. تابعنا على الإنترنت على الموقع iRadio.org، على الفيسبوك وإكس على iRadio جوبا. ما تنسى تتابعنا على يوتيوب شانل iRadio ساوث سودان. نمشي لفاصل ومنه حنبدأ بفقرة ريزيدنس ريبورت، والليلة الفقرة كله حيكون محدى ليوم بتاع استقلال جنوب السودان. إنتكم في جنوب السودان. It's the break of a new dawn, and this is the dawn on iRadio. مرحبا بك مرة ثانية مستمع راديو iRadio. Hello iRadio. نعم. يوسف بإيمانويل أكيلي. سلطان جوزيف. ورسالة الطيب يا إيمانويل أكيلي، وإن شاء الله إيمانويل أكيلي أنت بكون عندك 14 سنة في الذكرى بتاع independent. ولد شاب جديد، وماما ماريا 14 سنة، ودريفيد ماكوغينات وبانجان وكشوك وأستاذ مجوك ومجوم بتاعنا بتاع السودان، ومسميين أكثر من المتسلين. مولانا ديغاور 14 سنة برضو في اندبندنت بتاعنا، ودكتور طواني الناس مع أولاده 14 سنة، وكل شعب بتاع جنوب السودان كله 14 سنة. إيمانويل أنا داري ترى كلكم مهم جدا جدا علينا دارين الاستقلال بتاعنا ده يا إيمانويل بدون مشاكل يا أخوي. دائما ربنا أدانا حق بتاعنا، والشعب كان صبر، ونحن هاي الشهداء بتاعنا كل على راسه دكتور جون قرن يا إيمانويل أكيلي، رجل بطل، رجل مفكر بتاع سلام وبهمه وطنية، وأدى رسالة تماما لأخوه يشوى فريق أول سلفا كير ميادي. طبعا نحن نقول يا شعب بتاع جنوب السودان اللي هو 10 ولايات و3 إداريات، يا أخوانا اللبن ده لبن بتاعنا ده الدكتور جون قرن طلعوا من الجلابة بتاعنا زمان، وقال لي اللبن بتاعكم يا عاد زيت بتاعكم ده زيت بقر ولا زي اللولو. يا أخوانا زيت بقر ده انتم شيلتوا ودارت كرب ليه شنو انتم بلد ربنا اداكم له وخيرات كثير، مطر 12 شهر بنزل، وكل الغابة كله مليان أكل. إيمانويل لنا ده رسالة كبير للشعب بتاعنا، خلينا نوعد مع بعض، خلينا نذكر الحق بتاع دكتور جون ده كان ده له، وهذا ده كليفة بتاعه كيف مشاكل. وسالم اثنين أنا يقول لأخواني في غابة يا أخوانا بلد كبير، إذا كرهتي يا بيجي مشاكل كده علينا كده كشعب، سيب أخوانكم أنتوا قاعدين تشاكلوا ده، قال لي شعب قال والله جينا كله يوم ده
lo ndu ko tan yin sai ya kwani na da kada ta'alu kada ta'alu ugul ya kai ni da zakar da yau bita su galala da sai da kullu na da uzakta yau ido ba shetu ka ba da ha uzakatu salam uta'alu ta'alu ba ba da agwa fi mu to da belada wala lo ba jande bi Emmanuel Akile babu zo ko to zato belad kabir ha kida marabi ta kunci waje ya ja ta da kullu risalar bitalata wala akhir bitai arda yqula jama'a le rele jamhuriya wala sha bita jinub da أي زول كان سلا لما نيجي بعدين ولا جاب سلا ولا جاب شنو ما يجيو ترقية ذاته ما يجي ترقية عشان بعدين الكلام بتاع الترقية وكلام بتاع المنصب يا جاب الفورة ده كله ولا يجي يقابع يا إيمان ولا كيل لما نوكتوا الناس لما نيجي بعدين نعم يديو سلطة كبير يا جاب فورة في الجنوب أنا قلت الكلام ده يكون أخير يا شعب الجنوب ودي له برلمان كلام برلمان يكون قانون karuwa dagal gaba chabe kat intermin nas kullu kale intermin das lakila banaji wala yibu be salam mai diu ayya sulta mai diu ayya sulta ibar wala kele ushukuru jazira شكرا لك سلطان جوزيف اي راديو. الو يس صباح الخير أكيل جوزيف. صباح النور. ابو جاز معكم. ابو جاز تفضل. أكيل جوزيف التالع يوم استقلاله جاب نمبر 1. أنا بسلم جوزيف بتاع ربنا جوزيف بتاع مونكي جوزيف بتاع غوتيلي وبعدين كله جوزيف تانين إيتا جاسو بيس جوزيف وماما ميري هناك أنا بسلم سليمان هايتاراوا ناس ديفيد مابوكوا وسيبو كده فاويل بانجان كوشو كوس نجوكيه وكله جميع متسلين أنا ما أقدر أذكر أسامي بتاعهم ولا إيتا بندي أو تبقول ده يوم بتاع استقلال أنا بقول سؤال بس it's not independent من شنو من منو اقتصاديا إننا independent اجتماعيا إننا independent سياسيا إننا independent عسكريا إننا independent ده أسئلة كثير أصلا إيش بدنا سؤال فكير وبعدين ما قال مانيان وانيجا دي ناس كان يستلموا instruments of independence من حيلة اللي حد ما كلمونا عين 14 من عين من يستقبل ما قالوا من لقوا من جنوبين تاني كاربين لكن من يستقبل هذا أصلا وكاربوا في أنا بيتهم وفي يد بيتهم وفي جنان بيتهم هذا شاف هذا جنوب السودان من ما رأوا قاسي حرب كلام كبير الأكثر من استقلال علو توحيد الجنوبين بعد النضال بعد استقلال في حرب كلام أكثر وأقوى من نضال تلتان قاسا نجيبوا دولة ده علو توحيد الجنوبين لا يمون فشل فوقه أصلا حفنا الجنوبين نمون قسمين شديد فوتو قبل الاستقلال في نظر بيتهم في قدام بيتهم يا أخوي إيمانويل جلد what's next after independence? What next? That's all about the nation. Plan bitana shunu بعد independence. لشوارع، لتعليم، لصحة، لمويه، حاجات زي ما هذه. As a Junubinina, the concentrated camps glorified as protection of civilians. It can be protected. Can you be protected? في camps زي ما في مويه، ما في كهرباء، ما في جنوب. They independent. هنا في Uganda في كم أكل ما في جاتا أكل. هل they independent؟ ممكن يقولون independent؟ هل من نادل دسبا هذا هل من نادل ده أو yanta gare magi geni ne magi samta me aragan mi tabu bitomon ni dal tabu bitomon mo almon maga gadi ni jubeni aw fi junub sudan fi bor wele wen kul galisa fi kem fi yangi fi kenya alwen barabara le fa fajar ke sir kira independent kan dak foko maratene Emmanuel wala di zai jita lina ni nadalna leza so wodna ne na got fi al foko zere نعم او kira mo se sirida te ga saka te Stefan mo fudu ni na fi aka Stefan tiga kun farhane fi jumbaz fi ناس براك ميلاد في ندوة رئيس بخطيب عايز كنا دي على مجاكم دي على مجاكم دي عرفنا في وجود مدرسين لنا جد ندرسوا employment health center teachers ambulances مستشفيات يعرفوا في الناس في جنوب السودان كله ده كان داير لكم لكن انا في كوتا زي ما في نعم قال لي ما في لكن في الناس في ميلاد لا في فين ما ده جون قال انا في ده فقط غورتونو ما يجي انا بس في يا جماعه dia mudia sulle misle alana bala ba dum fuko bertana kom sio tim salta garengana ba ai wala bigaje zol bitana ya ana lakina to full beje lesho na jama ana binna be tefil en titre wele bina tefil fi gaba ya jama ajere gwaje siri dia ko Emmanuel Akile. Assalamu alaykum. عليكم السلام. شكرا جزيلا وان شاء الله رسالتك ده يكون واصل للناس المسؤولين. راديو. الو صباح الخير انا جوزيف. صباح النور. معك بانجان من شو سي. بانجان تفضل طوالي. اولا اقول لك كل سنه وانت طيب.
والسلام. والتيم العامل معك طيب، ومستمع الكريم مستمع عارض في كل مكان يكون طيب، ولو كل عام وانتم بخير. بالمناسبة أعياد الاستغلال، الذكرى 14 لاستغلال جنوب السودان. أنا أصبحت كويس هنا في عيدة، في أنا وأسرة الصغير والجيران أصبحنا كويسين، ونتمنى من ساكنين في المخيم رقم 3 يكونوا أصبحوا كويسين، ومخيم رقم 1. وبرضه نقول صباح الخيرات لأخواننا المتصلين في كل صباح، على راسهم أستاذ مجوق، أخونا خشب، فرانكو السبيد، سلطان جوزيف، وديفيد ماغوك في الواو، وجيمس دور، وأبو الجاس، وبرضه نسلم أخونا جيمس سيق الوق، معروف جيمس بيكر، سلم عليه كثير، وأخونا برضه وينيان ويليو في مدينة الملكال، وجميع المتصلين بقول لهم صباح الخيرات. طبعا الذكرى 14 بالنسبة لاستغلال جنوب السودان، الاستغلال لا يعني رفع العلم أو استغلال سياسي. ما زال جنوب السودان يعني حتى الآن ما مستغلا في جميع النواحي. نحن أولا ما زلنا نستورد كل ما نأكله من يوغندا، فده يعتبر ذاته يعني استغلال ناقص. إذا نحن ما قاعدين ننتج ما نأكله من الداخل هنا، استغلال بتاعنا ناقص. إذا نحن ما المواطن ما يستقر، ما حس إنه عمل بتاعه مستتب، استغلال بتاعنا ده ناقص. إذا إنه ما في تربية في الجميع ربوع جنوب السودان، معناه استغلال بتاعنا ناقص. إذا كانت ما في شوارع مسفلتة من نملي حتى مدينة الجودة أو مدينة الرنگ شعار فيها ظلم، استغلال بتاعنا ناقص. إذا هو مطار جوبا الدولي ما قاعد تشتغل طوال الساعات، حتى الليل، حتى الصباح الليل والنهار كله، استغلال بتاعنا ناقص. إذا ناس ما حسوا إنه في أمن والاستقرار، مثلا في جوبا سواق جوبا المفروض تشتغل حتى ساعة الصباح، تشتغل الليل كله، استغلال بتاعنا ناقص. إذا كان ما في تنمية، إذا كان المواطن مش المستشفى جوبا وأي مستشفى ما لقى دواء مجانا، استغلال بتاعنا ناقص. إذا كان التعليم في التعليم الجيد، يعني التعليم الجيد والمجاني، إذا الناس المواطن ما لقى إنه تعليم جيد ومجاني، ده استغلال بتاعنا ناقص. الاستغلال يعني استغلال سياسي، استغلال جميع النواحي، حتى السياسة بتاعنا الخارجية إذا ما مبني على الاستغلالية وما يخدم مصلحة جنوب السودان، استغلال بتاعنا ناقص. إذا نحن مثلا يعني مثلا الدولة تتلقى تعليمات من كذا من دول الجوار من يوغندا وكذا، استغلال بتاعنا ناقص. الاستغلال يعني جميع النواحي، حتى أكل بتاعك ده ناقص. إذا كان مثلا جنوب السودان ما قدر تزرع ما يأكله، يعني نحن نتمنى إنه يعني جنوب السودان أخضر، ينتج السمسم، يستورده يصدر لدول الجوار، يزرع القطن، يزرع المحاصيل النقدية، يزرع الذرة، يزرع أي حاجة. يعني استغلالها ناقص. الاستغلال يعني استغلال السياسي. ومن هنا أنا بناشد الرئيس الجمهورية عشان يكون الاستغلال بتاعنا طعم احتفال كويس. أنا بناشد من هنا إنه يعني إطلاق سراح أو يعمل أمر العفو والرئاسي، إطلاق سراح المعتقلين السياسيين ومعتقلين الرأي، على رأسهم دكتور ريك مشارتي وفيتا دوبلم وفودكا، وبرضه يفضلوا جميع السجون جهاز الأمن كله عشان يكون يعني الاحتفال فيها طعم. شكرا جزيلا. alright، شكرا لك. بنجا نقدم رسالة بتاعه طويل هناك. راديو الو هلا راديو معك انجل اول، اتفضل. سلام لك وسلام للمسلمين كله. نعم. سلام بمشي لسلطان جوزيف هناك، وسلام بمشي لماما ماريا وساد مجوك وباكستر مانو وناس بتاعوا وناس زيما بولولو. أنا بسلم له هناك مع ناس ديفيد ماغوك، يسيبوا كده من أول. سلام للمسلمين كله في جنوب السودان الليلة، يعني إن شاء الله لو أننا تعبانين نتفلوا، يعني بلد بتاعنا ما في بلد بعدلوا لبلد الثاني. إن شاء الله لو خاب ونتفل فوق زي ده، ونقول مثل بتاع جون جرن زمان، يعني جون جرن زمان يعني جاب مثل كديس مع فار، مثل بتاع كديس مع فار، يعني زمن ده كان الفيد بوت
فار كان سابه في بار يعني مركب الفار سابه لما ده كديس جاب سوقه في بار وكديس فار جاب كل المركب ده ورا وكديس جاب سوق يعني لمس بمويه في زنب بتوع بورا زيره يعني لما ناين بورا عين فار جاب كل في مركب في جوا بار قال لي فار قال يا فار ده شنو انت عملت زي ده؟ قال لي نفس الفار اول بعدك تاكل المركب ده مثل بتاع جون جرن زمان قال لي جنوبين نعم زمان كان وادو كزين قال لي شنو انتوا عملتوا؟ قال لي نفس الفار بعدك تاكل المركب ده شفت نفس الكلام يعني لما فصلنا 2011 لحد 2013 يعني المشاكل عمل نفسه قعدنا لحد 2016 مشاكل ثانية عمل نفسه يعني راح كده كله ما في. وانا بقول للسياسيين بتاعنا الكبار ديل هم ما سياسيين كله لما يكون سياسيين كده عملوا شوارع عملوا مدارس عملوا مستشفيات جيب لنا شركات عشان شعبنا كله بشكل قروش بتوعهم بالقودة بيعملوا بمشاكل دل يا سياسات عملوا تنمية في بلد عشان شعب كله بيبقى ما عشان تقتل الشعب. نعم هم ما سياسيين كله دل يا مرتب يعني لما نزول بكتا بار ونفي بار وتباكل مركب أسي شوف من 2011 لحد 2013 في مشاكل 2013 لحد 2016 في حرب 200 ناس قطع بار ده مثل بتاع قالوا زمان ونفس الكلام ده يوم ماشي يعني مثل بتاع فار ما كديش. alright وشكرا شكرا جزيلا وان شاء الله الرساله بتاعك ده الناس تكون في حمى خاصه القاده والمسؤولين من ناحيه بتاعت بعض من الرسائل اللي كان قدمه الدكتور جون جرانج دي مابيور. وحديثا عن كده احنا حاليا نسمع بعض من خطابات بتاع الراحل المقيم الدكتور جون جرانج. نمشي لفاصل ومنه حنجي نواصل. صباح الخير. Happy Independence Day. Are you tired of the long queues while transferring money? Well, MTN Momo International Money Transfer is finally here. You can now send and receive money to Uganda or Kenya or receive money from the rest of the world. Experience financial freedom and easy life with Momo. To access the service, dial *200 *1 *3#. The Ministry of Health is conducting a commemoration of African Vaccination Week with a new vaccine introduction of pneumonia vaccine, targeting all children aged between 6 to 14 weeks. Take your child to the nearest vaccination center during the African Vaccination Week or Big Catch-up campaign. Good morning, Mama Alice. Good morning, Mama Ladu. Where are you coming from this morning? I had taken Ladu for pneumonia vaccination at the health center to protect my child against pneumonia and meningitis. He was also vaccinated with other routine immunization vaccines at no cost. Is baby Alice already vaccinated? Yes, she was vaccinated last month. Does she need to be vaccinated again? Yes, she needs to be vaccinated with at least 3 doses at 6, 10 and 14 weeks to be fully vaccinated, immunized and protected against pneumonia. Really? I just heard from afar that there will be a vaccination campaign during the African Vaccination Week, but I was not keen enough to get the details. You know, pneumonia vaccine is effective in preventing pneumonia and deaths in infants and young children. This vaccine has just been introduced this year, 2025.
A lot of children were not vaccinated. Some even travel without being vaccinated. I wouldn't want to see any child get pneumonia. I didn't know that pneumonia is very serious, that it can cause meningitis and even death. Yes, pneumonia is a life-threatening disease caused by bacteria or viruses. The signs are cough, fever, chills, and shortness of breath, which may be accompanied by chest pain when breathing or coughing. Children who survive may experience long-term effects on lung function and increased risk of respiratory conditions like asthma. Asthma or lung function complication? Oh, that sounds scary. How can I protect my child from this dangerous disease? The only way for your may child experience to be safe long-term is when your child and all children in your neighborhood are vaccinated with pneumonia vaccine. I will do that immediately. Where can I take my child for this vaccine? Hope it is not late. No, you are not late. Pneumonia vaccine and all the other routine vaccines are available at all government health centers in your areas. Tell your neighbors with children between 6 to 14 weeks to be vaccinated. I'm glad you told me. I will take my child immediately to the nearest health center for pneumonia vaccination. Bring your child to the nearest health center and protect them from pneumonia and other vaccine preventable diseases. This message is brought to you by the National Ministry of Health with support from WHO, UNICEF, and South Sudan Women in Medicine. You tuned in and locked on to the eye of South Sudan, and it's a brand new dawn. Right, welcome back from the break. You're still listening to the Dawn program here on iRadio. Let's read a few comments here on our Facebook page. Marjorie Kolong is saying Happy Independence Day to my fellow South Sudanese watching live from my Tukul here. Sokis Thor South is saying good morning, iRadio and family. I'm watching live from Kenya. Happy Independence Day. Today is a significant day for us all as we commemorate our nation's freedom. It is time to celebrate our unity and also the values that define us. Enjoy the celebration. Another message from Ganiko here is saying good morning, wishing all South Sudanese happy Independence Day. Abdullah Ramadan is saying heavy rain in wow Akile, happy Independence Day. That's a blessing there. Jamis Juma بيقول هاي صباح الخير اي راديو تحياتي لك من واو حيزاندي ولكل من الأستاذة روس بيتر Honorable James Polino Tinga Anis Sabit Dindira Samson George Georgie John Fadl Costa وكمان توتا توماس والأستاذ بنديك Titus Joseph Joseph Dow is saying 14th anniversary Independence Day. Dominic Christopher is saying Happy Independence Day. I am watching live from Western Equatoria State, Yambio. My area is good. And pass my greetings to the listeners of iRadio. Now it's time for news headlines. It's the break of a new dawn, and this is the Dawn on iRadio. This is iRadio. The iRadio. Your eye on South Sudan. Right, it's time now for news headlines, and I'm joined live in the studio by Lasuba Memo. Good morning, Lasuba, and happy Independence Day. Happy Independence to you. You really look fully independent. Yes. And that's a good thing to see. You can see all over. South Sudan is everywhere now. Every part of your body is South Sudan. What about you? What happened? Nothing happened. What do we have today, Lasuba? Well, the Minister of Finance and Planning of South Sudan and Qatari National Bank have agreed to expedite discussions to finalize a debt repayment term shortly. And the Minister of Foreign Affairs and International Cooperation has confirmed the arrival of 5 migrants, including 1 South Sudanese, who have been deported from the United States of America over the weekend. And South Africa's President Cyril Ramaphosa has opposed what he calls the unilateral higher trade tariffs imposed
on his country by the US. These and many more. ثانك يو للسوبر ميمو. ده من الاخبار. خليك قريب من الراديو بتاعك بعد 27 دقيقه حتلقى التفاصيل بتاعه. Your voice matters more than you know. Every time you call iRadio, every time you share your perspective, every time you give your opinion on air, you are practicing freedom of speech. You are protecting media freedom. You are keeping independent radio alive. You are actively participating in the governance process. Many may not realize it, but those calls, comments, and conversations are not just talk. They are acts of public participation, the heartbeat of a free and open society. By speaking up, you help hold leaders accountable, raise community issues, and shape national conversations. Without your voice, the microphone goes silent. Keep calling, keep talking, because when the people speak, democracy breathes. Right, and welcome back from the break. You're still listening to the Dawn program here on iRadio, and we are still talking about this special day, 14 years down the line since the independence of South Sudan, and the country was proclaimed independent on July 9th, 2011, becoming the world's newest nation after decades of civil wars fought between the north and the south of Sudan. Tens of thousands poured into the streets of Juba City and other towns on the Saturday morning of that day, while hoisting flags and chanting freedom, freedom, and freedom. Now, following a nationwide instability that started back in 2013 and ended in 2018, many cities in the country, including the capital Juba, have continued to mark the independence anniversary in silence. But then, if you look at what is happening in Juba right now, many South Sudanese and even foreign nationals are actually doing their best to ensure that people celebrate the independence of South Sudan this year. Now, let's go back to 2011, exactly on this day, July 9, 2011, and listen to Salva Kiir Mayardit. It is the day to ponder how much Dr. John Garang Damobior, whose blood has cemented our national foundation, have done for us. While the pillars of the house are important, its foundation is even more critical. Our people will never again have to cross our borders in search of security. جزء من خطاب بتاع رئيس الجمهورية سلفا كير ميارديت في أول خطاب له في زمن استقلال بتاع جنوب السودان في يوم 9 شهر 7 سنة 2011. نمشي ونسمع للإعلان اللي تم عن الاستقلال ده من جيمس واني إيغا اللي هو كان رئيس بتاع المجلس التشريعي. First of all, allow me, Your Excellencies, to read the declaration of the newest nation on earth, number 193rd, the Republic of South Sudan Independence Resolution by the August Southern Sudan Legislative Assembly. The resolution goes as follows. Dated 7th July 2011. This is Government of Southern Sudan Assembly, Resolution number 18
stroke 2011 in its sitting number 27 of the second session dated 7th July 2011, the August House of the Southern Sudan Legislative Assembly considered the presentation of a draft declaration of independence of Southern Sudan by His Excellency the Minister for Legal Affairs and Constitutional Development. After extensive debate, the August House resolved that the presentation of the draft declaration of independence of South Sudan be passed and with the observations, and this was passed and adopted by the honorable members and signed under my hand in Juba this 7th day of the month of July. Signed, Right Honorable Speaker Wani Iga, Speaker Southern Sudan Legislative Assembly. Your Excellencies, secondly, allow me to read the actual declaration of independence of Southern Sudan itself. Declaration of Independence of South Sudan. Southern Sudan Legislative Assembly, recalling the long and heroic struggle of our people for justice, freedom, equality, human dignity, and political and economic emancipation, considering the years of conflict and the immeasurable sufferings of our people resulting from the conflict between North and Southern Sudan, having resolved to overcome the past and face the future with a renewed sense of hope and in the spirit of forgiveness and reconciliation, affirming that the authority of this assembly and the government of Southern Sudan emanates from the will of the people of Southern Sudan, responding to the popular will of the people of Southern Sudan expressed in the historic January 2011 referendum, in which they overwhelmingly voted 98.83% for the cessation and the establishment of a separate, independent, and sovereign state in Southern Sudan, in exercise of their right to self-determination guaranteed under the Comprehensive Peace Agreement, CPA, 2005, the Interim National Constitution of the Republic of Sudan, 2005, and the Interim Constitution of Southern Sudan, 2005, confirming that the January 2011 referendum was conducted in a transparent manner by the national government of Sudan in cooperation with the government of Southern Sudan and the international community, and that its outcome was confirmed by all these bodies, resolved to establish a system of governance that upholds the rule of law, justice, democracy, human rights, and respect for diversity. Committed to contributing to international peace and security, regional stability, and the resolution of conflicts through
peaceful means in accordance with the Charter of the United Nations, the Constitutive Act of the African Union, and international law, and remembering and honoring the selfless sacrifices of our martyrs, heroes and heroines who relentlessly struggled and sacrificed for the cause of justice, freedom, and prosperity for our people. Hereby makes the following declaration. The Declaration of Independence of South Sudan. Number 1, we, the democratically elected representatives of the people, based on the will of the people of Southern Sudan, and as confirmed by the outcome of the referendum on self-determination, hereby declare Southern Sudan to be an independent and sovereign state. Sovereign state with full international legal personality, to be known hereto forward as the Republic of South Sudan. Number two, the Republic of South Sudan shall be possessed of a democratic constitutional framework and legal order that enshrines not only our commitment to respect the human rights, human dignity, and fundamental freedoms of all people, but also our dedication to a governance that is based on the rule of law, inclusivity, accountability, transparency, the honoring of diversity, and the respect for the equality of all men and women. Women, oye! Women, oye! Three, the Republic of South Sudan shall be a multi-ethnic, multicultural, multilingual, multi-religious, and multiracial nation, where such diversities peacefully coexist in a secular democratic society, in which the rights and interests of all its people are respected. 4, the Republic of South Sudan shall be committed to the building and strengthening of friendly relations and cooperation with all nations, including the Republic of Sudan, with whom we have ties of history, culture, economy, and geography that will continue to connect our two peoples in the future. 5, the Republic of South Sudan shall assume all the duties and obligations of a responsible and contributing member of the international community. It shall commit itself to preserving and promoting international peace and security. The Republic of South Sudan shall respect the principle of territorial integrity and sovereignty of all states, seeking to resolve all disputes by peaceful means, and pursue its relationship with other states
on the basis of mutual respect, justice, and the principles of partnership and equality. 6. The Republic of South Sudan shall uphold and abide by the principles and purposes of the Charter of the United Nations and Constitutive Act of the African Union, discharge its duties and obligations as affirmed under international human rights instruments, and adhere to international law and principles governing the relationships among states. 7. The Republic of South Sudan shall adopt as a strategic priority an accelerated integration into the United Nations, African Union, IGAD, the Intergovernmental Authority on Development, and the East African Community. أيك ده واني إيجا في الزمن ده اللي هو حاليا الدكتور جيمس واني إيجا في الوقت داك هو كان رئيس بتاع المجلس التشريعي بتاع برلمان في جنوب السودان. بيتكلم عن تفاصيل بتاع إعلان عن استقلال بتاع جنوب السودان في يوم 9 شهر 7 سنة 2011. سمينا عدة نقاط مهمة اللي هو اتكلم فيه هناك عن جنوب السودان يكون بلد ما فيه قبلية، يكون بلد فيه سلام، يكون بلد فيه وئام، بلد يكون فيه تنمية، بلد يكون فيه المساواة، وبلد يكون فيه تعاون كويس مع الدول المجاورة والمجتمع الدولي، ونقاط عدة وعدة اللي هو اتكلم فيه هناك وطرق فيه. وده ما كلام بتاعه هو كشخص، لكن ده كلام نيابة عن الدولة في الوقت ده. بيجيبنا ل10 دقائق لرأس الساعة، ده الوقت اللي فيه نرفع المكالمات ونسمع تعليق بتاعك ورسالة بتاعك. احنا ما دارين ننظر للماضي او للحاجات الحصل او الاخطاء الحصل في الماضي، لكن احنا دارين نشوف كيف ممكن من يوم الليلة اللي قدام جنوب السودان يكون دولة ماشي لقدام، يعني بدل ما انه يكون في نظر على السلبيات. How can we move forward to be a better country tomorrow? We don't want to dwell more on the negativity or looking at the past or looking at what went wrong, but we want to rectify our mistakes. How can we learn from our past mistakes, and from here onward, how can we best move forward as a country, as a people? 0911-022-986-986. Straight to the point. Radio. صباح الخير إيمانويل جسر وكيل. صباح النور. عندك الشرف. تفضل طوالي. ألف مبروك لك بالاستقلال. تمام. ألف مبروك لكل الجنوبيين. إيمانويل كلمات بتاع وان إذا أو يوم بتاع إعلان بتاع الدولة بتاعنا في البرلمان بتاعنا، ده كلمات جميل، ودلوقتي مصر ما عنده مكان. ترى شوف جنوب السودان هسه أخوي إيمانويل، جنوب السودان دلوقتي وجنوب السودان 83 ما بتساوى. وأنا بتفق مع رأي بتاع فكرة دوم يا بابا، بقول جنوب السودان 83 كان أحسن من كثير من جنوب السودان هسه اللي قاعدين فوقه. نعرف 83 جنوبي ماشي البقر بتاعه ما بقدر يمشي البقر بتاعه. جنوب يمشي المزرعة بنتج أكثر وما بقدر، لكن يعني وعنده اكتفاء ذاتي. أمني كان مستقر ما في بين الناس. جنوب السوداني كان بمشي بعربة ودنجة وعصاية في يده. دول بشيل برماي بتاعه إلى مرفعين بتاع بابا. لكن هسه أخوي إيمانويل جنوب السودان هسه عليهم كريم فوقه. ده صح مرة واحدة. تبي شفت زي سقابة تبي جري. يعني شفت زي لابس كاكي برضه أنت بختفى منه. نعم. إحنا هسه بننظر لأنه كيف ممكن جنوب السودان يكون أفضل من ما هو حاليا. جنوب السودان دلوقتي يا أخوي أصلا ما بكون أفضل، بس أسوأ في الأكثر. ونتمنى لكل الجنوبيين بقينا خلاص في الأجواء الأخيرة. في أنا كشوف أنا زول انفصالي في ثاني من 83 من زمن بتاع قايد فوت أنا انفصالي. شيل حل الوعي ما في داعي التعميش.
إذا تبقى غير التعمير في مصر في الرياض أفضل إنه برضه يرفع راي بتاعه للعالم عشان برضه يدور الريه بتاعه الدولة بتاعه. يعني بقول ما يوم راح أو يعني حتى فقط الدولة كفاية. لا نكون منفصلين من تعمير. شكرا لك. شكرا رسالتك واصل. اي راديو. الو. نعم. معك بنجان من جي او سي. تفضل طوالي. اولا قبل الاستغلال كان الوضع احسن، يعني كان في رفاهيه، في امن وفي استقرار. لكن بعد الاستغلال كل شيء انقلبت، يعني بقى ما في استقرار، المعيشه بقت صعبه وهنا. فيبقى الاحلام دولة اللي احنا كنا دلمان له يتحول للدولة الأحلام الكويس يتحول للكابوس. بقى ما في استقرار، معيشة زي ناس، ما في حاجات، كله حاجات في سن مرتفع، ما في أمن. تمشي المستشفى يقول لك روشيت بس تمشي تشتري دواء في عيادات في صيدليات كده وكده. يعني المواطن يعني أصيب بخيب عمل. يعني وحتى القبليه بقى كثير، حتى تعيينات اديت اسبوع منصب عام عشان تلقى وظيفه الا يقول لك ريكومنديشن من ذو الكبير. ذو الكبير معناها امشي للفلان من قبيله بتاعك عشان يعمل لك ريكومنديشن. قبليه بقى كثير ما في الفتره ما قبل الاستغلال. وكان الاستغلال طلعناه برا ونحن عملنا استفتاء من اجل ان يكون جنوب السودان دوله يعني مستغله ذات سياده، وكان نحن طلعناه لناس معينين يعني هم قاعدين يستمتعوا بالخيرات في البلد، يعني قبيله واحد او قبيله كده يا هو قاعد يعني كل امكانيات بيده كله، يعني حتى الوزارات الحساسه زي وزاره الماليه وشنو كده ما انت محتكر للقبيله واحد. نعم. يعني نحن لما طلعنا الاستفتاء ده ما عملنا الاستفتاء انه خيرات بتاع البلد كله يكون في يد بتاع القبيله الواحد. كل ابناء جنوب السودان كله يعني مثلا خيرات البلد كله يقسمون للناس، ما يكون للخشبين معين للقبيله معين. شكرا جزيلا. نعم شكرا لك. رسالتك واصل برضو. اي راديو. كبير الاذاعيين، كبير المستمعين، كل سنه بخير. ايمانويل جوزيف اكيله بعيد ال 14 لاستقلال جنوب السودان. السلام استاذ مجوب. وكل التيم العامل كله انا بقول العفو والعافيه لكل الجنوبيين ولكل المتصلين ولكل الناس العيانين في المستشفى، المعوضين، الويدوز، يعني حتى المزارعين والفنانين وكل حتى الكتاب وانتم كمان الصحفيين كان لقوا تعب. نقول العفو والعافيه. نعم. ايمانويل جوزيف اكيله طبعا الخطاب بتاع رئيس المجلس التشريعي السابق دكتور وانيجا الان بتاع استقلال جنوب السودان، اول حاجه انا فخور لانه انا بدير عندي جغرافيه الدوله، انا بتاعي مرفوع في الامم المتحده. بيبقى عندي حدود وعندي عالم. يلا بعدين داخل الدوله ده انا بشوف انه يعني في كلمات مهمه لما تم اعلان انه موضوع بتاع انه هيكون في فريدم، هيكون في بروسبرتي، هيكون في جاستس، وبرضه هيكون فوق مساواة، وهيكون فوق ديمقراطية. طبعا الحاجات دي كله ده الحاجات الدولة لما تعلن الاستقلال بتاعه، ده الحاجات اشعارات ده ما بكون في الورق. يعني ده شعارات له معنى كبير جدا. نعم. انت لما تتكلم عن الديمقراطية والحرية والازدهار، وكلام الرئيس برضه قال كلام جميل جدا انه ما في الجنوب بعد بعبر الجنوب ده ماشي لبلد ثاني. كويس؟ ده في العالم، لكن شوف الجنوبيين قاعد يعبروا كيف. فعموما طبعا انا فاهم كلامك انه اننا ما نرجع لورا، لكن الورا ده انت لو ما عندك ماضي معناه بكون ما عندك مستقبل قدام. نعم. لكن يا ريت تسمع بسمع انه البلد ده يعني هو محتاج شنو؟ الشعب ده محتاج رفاهيه، الشعب ده محتاج خدمات ومحتاج ديمقراطيه ويا حريه. نعم. دي المشكله ان هنا لما نوجه الخطاب ما انت بتوجه الخطاب لذول المنتخب. ان هنا لما ننتخب الرئيس ننتخب البرلمان، يلا بعد ده اصوات المواطن ده لازم يكون يا القرار يكون في يده، القرار ما بيكون في يد الافراد. انا نتمنى انه نزل الديمقراطيه الموجود في العالم ده خلي جنوب السودان يكون دوله ديمقراطيه، وايد صوت بتاع زول يسمعوا، خليه يجيب استقرار في البلد، خليه يوفر الامن يا ايمانويل،
وبعد خليها أجواء يكون مواطن للأحزاب السياسية، خليه يكون في عفو والعافية بيناتهم، بعدين يكون في تنافس حر لكل الأحزاب السياسية حتى الأحزاب العشرة. يلا بعد ده المواطن الجنوبي ده لما يشوف إنه في استقرار وفي الأمن، المزارع يزرع بتاع الراعي يمشي الراعي إيمانويل الجبل ده بيكون فاضي، الناس كلهم بيكون بمشي للأرياف بمشي للأغالي ماشيين يشتغلوا ماشيين يزرعوا ماشيين ماشيين. فنتمنى ده يأتي من يد الجنوبيين. هم بشكر كل أصحاب الأكشاد تراكترات وتريلات يعني بالفعل رفعوا جنوب السودان فوق حتى الأجانب. يعني أنا بشكرهم يعني شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. وبالفعل يعني الناس مواطن البسيط الجنوبي ما يعني بالعربي البسيط ما محتاج لحكومة يقول له يحتفل، لأنه ده حاجة موجود داخل الشعب الجنوبي، الوطن الحبيب جنوب السودان. نعم لو الحكومة ما قادر أو في قروش ما في ولا في عذر اللي ما دارين يعمل احتفال عام على مستوى بتاعة العاصمة ومستوى الدولة، المواطن بيقول لا لسه هم هيحتفلوا بتبرعات البسيط وبسيط في كل معظم الأحياء أو الأحياء السكنية المختلفة. بالبسيط ده زول ممكن يقول الليلة أنا ما باكل، وعشان نقدر نقدم دعم بسيط احتفال يمشي لقدام. ده حاجة موجود في داخل الشعب الجنوبي وحاجة جميل جدا ومقدر. حتى الأجانب هم يقتنعوا أن جنوب السودان فعلا فيه شعب حقيقي. نمشي لفاصل بسيط ومنه الأخبار باللغة الإنجليزية مع زميل السوى ميمو، وأنا برجع تاني.